Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, utamaèpon para ulama, para kiai, para habaib, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat. Kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ cintai. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiân khol sè èlaksana'aghi malem mangkèn rajâ bânnya' manfaatta. Èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è bulân Ramadan panèka, Allah marlowè hamba-hambana, marlowè ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng mangkèn nèka Allah aparlo, maha parlo. Sè èparlowè kaulâ tan-tarètan kabbhi nèka. Maka, dhâddhi, è bulân Ramadan nèka sanget bânnya' sè èparèngaghi bân Allah dâ' ka para hamba-hambana. Bânnya' sè èbâghiyâ bân Allah. Nah, mangkana è bulân Ramadan kaotama'an-kaotama'anna, bâlessan-bâlessan Allah sè èparèngaghi sanget bânnya' è bulân Ramadan. Dhâddhi sambut. Dhâddhi sè kodhu sè dâteng ka parlona Pangèran. Sè bhâkal narèma'a sè endâ' èparlowè, apa èpakon? Apowasa, powasana èpakon Allah. Èpakon Allah. Dhâddhi marlowè. Bhâkal èberri'i pan-bârâmpan paparèng neng è bulân Ramadan nèka. Dhâddhi atèna kodhu salalu èsiyappaghi sèyang bân malem, bâdâ è kamma'a bhâi èsiyappaghi. Abâ'na èsiyappaghi kaangghuy nyambut jhughân narèma sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapan saarè è bulân Ramadan nèka bisa èangghuy sataon lebbi malah. Mon sampè' 30 arè, bisa sampè' 30 taon nèka. Lah, nèka buwâna laèn sampè' neng è akhèrat lagghu' paghi' nèka. Laèn è akhèrat lagghu' paghi'. Mangkana nèka parlo besar-besaran bulân Ramadan nèka, marlowè hambana, marlowè ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk Al-Qur'an nèka musafir ajhâlân. Salaèn bulân Ramadan, lebbi-lebbi bulân Ramadan ajhâlân. Ayat nèka, ayat nèka, ayat nèka. Sorat nèka, sorat nèka. Ayat-ayat nèka ajhâlân. Entar ka manossa nèka. Musafir, namoy, namoy, namoy ka atèna orèng. Namoy ka atèna orèng, namoy ayat nèka, ayat nèka, ayat nèka. Namoy, namoy. Mangkana bukka' labângnga atè nèka, bukka' untuk Allah. Nyambut tamoy-tamoy, termasuk napa? Termasuk ayat-ayat Al-Qur'an otabâ ayat-ayat Al-Qur'an. Namoy ka atèna orèng, jhâlân ajhâlân. Mangkana jhâ' totop atè nèka, jhâ' totop untuk Allah. Bukka' atè untuk Allah, selalu bukka' atè. Tekka' tèdhungnga bân bukka' atèna. Tako' teppa'an tèdhung tamoy dâteng nèka. Dhâddhi pas maso', sirra ayat dhâggi' pas maso'. Nurra ayat dhâggi' pas maso'. Kandunganna ayat dhâggi' maso'. Apolè neng bulân Ramadan, marè adhungèng-dhungèng Ramadan, Ramadan, Ramadan. Pas ayat neng è bâbâ, marè pertama, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Terros, è bâbâ, è bâca sampè' dâpa' ka bâbâ. Oh, ka bâbâ. Bâdâ ayat è bâbâ, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ujibu da'watad da'i idza da'an." Wah, mon sampè' katamoy ayat ghânèka, orèng ghânèka pas bhâkal, mon teppa'na atè abukka', orèng bhâkal merasakan kedekatan Allah. Merasakan, selalu merasakan kehadiran Allah. Termasuk fana, baqa, ya. Pas mandhi du'ana, ya. Dhâddhi orèng sè mustajab du'a. Mon sampè' katamoyan ayat ghânèka bân atèna abâ' teppa'an abukka'. Mangkana jhâ' totop atè. Jhâ' bukka' ka laènna. Jhâ' bukka' ka laènna. Bukka' untuk Allah. Bukka'. Iyâ, atèna èbukka'. Kadhâng atè èbukka' kaangghuy laènna, ta' èbukka' untuk Allah. Èbukka' atèna untuk Allah. Bâdâ è kamma bhâi. Tekka' bâdâ è kamma bhâi bukka' atèna. Tekka' bâdâ neng kalakowanna. Tekka' bâdâ neng è sabâ, tekka' bâdâ neng è kantor. Tekka' bâdâ neng è romana, è kamma, è kalakowanna, bukka' pagghun atèna. Allah, pagghun bukka'. Bukka' tèdungnga, bukka' dulu atèna. Wah. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ atèna kaulâ èbukka' nèka atèna. Akadhi Allah mokka' atèna orèng-orèng sè arifin. Allahumma iftah qulubana futuhal arifin. Sallallahu ala Muhammad. Mokka' para wali-walina, para kekasih-kekasihna, para ulama-ulamana, para hamba-hambana sè saleh. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana èajhâri jhughân è bulân Ramadan jhughân termasuk apowasa nèka, termasuk apowasa. Termasuk apowasa, termasuk nyokorè toronna Al-Qur'an. Nyokorè toronna Al-Qur'an. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, patoronna Qur'an bulân Ramadan. Èbâca nèka parlo. Ikuti iramana Allah nèka. Ya. È bulân Ramadan, è bulân maca juz'an abi-abiyâghi. Ramadan Qur'an, bulân Al-Qur'an. Qur'an maca hizib sanya-bânnya' juz'an Qur'an, parlona Qur'an. Qur'an pangala dulu laènna. Qur'an apa lebbi bânnya'? Nèka parlona Qur'an, ya. Bârâcaan laèn ghi' bâca. Ya, torè bâca. Tapi jhâ' sampè', tapi Qur'an kodhu lebbi bânnya' nèka, jhâ'. Parlona Qur'an. Nèka mangkèn harian hari Al-Qur'an, bulân Ramadan, bulân puasa, bulân Al-Qur'an. Bulân puasa mangkèn bulân puasa jhughân bulân Al-Qur'an. Dhâddhi apuasa Al-Qur'an, apuasa Al-Qur'an. Abânnya'an acaca bân Qur'an. Iki Qur'an, siang malem Qur'an. Ngatamaghi Al-Qur'an nèka. Sè ta' bhunten, sè ta' apal, sè ta' tao maca Qur'an, apal Fatihah, Fatihah pon. Apal Kulhu, Kulhu pon. Apal Inna a'thainakal kautsar, Inna a'thainakal kautsar. Pokokna Qur'an nèka pon. Aku ganggu. Ya, ta' apal, ta' tao maca Qur'an. Mon Fatihah kan tao kabbhi nèka. Sara ghâllu ta' tao maca Fatihah. Oh, Fatihah. Kulhu, Kulhu apal kan sih. Mon tahlilan kan bâca, apal alif lam mim, dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nah, semua baca Qur'an. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Mon tahlil kan bânnya' sè apal nèka. Kan tahlilan khutbah kan ya. Khutbah sè ollè tahlil ghi' ollè berkat, aduh, sè la enga' ka Allah, ghi' aduh ghi' bângatowa, ghi' ambu bâdâ berkat ghi' ya. Ya, palèng bhunten jhâjhân ka sèttong duwâ' kan ya. Mon ta' bhunten ghi' kopi, mon ta' bhunten tè bâdâ ya. Ollè pan-bârâmpan kalè kan. Sè la enga' ka Allah, tahlil enga' ka Allah, Allah, la ilaha illallah, seneng. Wah, ghi' maca bâdâ ayat Qur'an sè èbâca ghi. Bâdâ sholawat sè èbâca ghi. Tuh, ghi' èniyataghi kaangghuy bângatowa polè. Syekh Kholil bân sapadâna. Syekh Kholil, napa? Ghi' bâdâ sholawat ghi. Ghi' bâdâ tèna ghi. Oh, ta' bâdâ kopi ya. Allah ala Muhammad. Kadhâng bâdâ jhâjhânna, ya. Kadhâng bâdâ pèrènganna, ya. Pasti kan bâdâ hubungan pagghun nèka. Sè bâdâ è dhunnya bân sè bâdâ è barzah bâdâ hubungan pagghun. Kong-langkong bân Kanjeng Nabi. Nèka sholat, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah shalihin." Padahal alamma pon laèn. Padahal alamma laèn. Oh, jhâu mereka. Ya, bâdâ sè madâpa' nèka. Bâdâ sè madâpa'. Dâpa'. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, bân salam dâri kanja, Kanjeng Nabi. Dâri kanja salam punya, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Sehingga jhughân ka orèng nabi-nabi, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Oke, kan nabi-nabi mènè atorè, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya man arsalahullahu rahmatan lil alamin." Sampè' ka nabi-nabi. "Assalamu alaika ya Nabi Allah Ibrahim, Nabi Adam." Salam kabbhi nèka bângatowana nèka. Marè salam, salam pon. Toro'aghi marè Kanjeng Nabi, salami kabbhi nèka. "Assalamualaikum Nabi, Nabi Adam." Bângatowana abâ' Nabi sampè' salam. Oke, ziarah polè ka kobhur kan. Ka Madinah, mon andi' pèssè. Ya, ka mellè dhudhut malolo. Ziarah ka Madinah. Ya, liburan. Nah, sè tadâ' pangaterrona sakalè, ziarah ka Nabbhina. Liburan nompa' anu, ya. Liburan acet-cet roma. Allah ala Muhammad. Malè jisman wa ruhan. Asambhung malè jisman wa ruhan. Jasmani bân rohani malè padâ asambhung. Dâri jhâbâna èngghi, dâri semma'na èngghi, dâri zahir èngghi, dâri batin èngghi, malè ghenna'. Padâ bân ka Pangèran, ka Pangèran jhughân zahir batin. Ka rèng-orèngnga Allah jhughân zahir batin. Ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kan, Isra Mi'raj entar ka tempatta Nabi Musa. Nèka apa Jibril, nèka tempatta Nabi Musa. Ketika sanèka, nèka tempatta Jibril, tempatta Nabi Isa, ketika Kanjeng Nabi asholat tempat ghânèka. Ghi' katemmo bân nabbhi-nabbhi neng è Masjidil Aqsa, ya. Atemmo sè sholat bersama, areng-bhâreng ka Pangèran. Nah, komat, tukang komat, ya. Malaikat Jibril, ya, tolè ngimami panjhennengngan Kanjeng Nabi, ngimami Kanjeng Nabi, makmum kabbhi, arwah-arwah kabbhi, para nabi-nabi. Areng-bhâreng ka Pangèran. Pas Mi'raj, èntarè polè ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', atemmo bân nabi, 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 sampè' ka nabi, nabi. Nabi Musa katemmo Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi. Berhubungan, pagghun. Berhubungan. Dâri semma'na, dâri jhâuna, zahir, batin. Sallallahu ala Muhammad. Pèra' alamma orèng laèn, pagghun hubungan. Sampè' du'ana, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina." Bâdâ hubungan, padahal alamma pon laèn nèka. Ya, jhâ', ya, pernyo'onan nèka. Malè beliau tambah. "Wa la taj'al fi qulubina ghillan." Nyo'on jhâ' sampè' bâdâ è dâlem atè abdhina ka'dinto dengki, jhubâ' dâ' ka orèng-orèng mukminin. "Rabbana innaka ra'ufur rahim." Malè sadhâjâna ollè perhatian Rauf Allah. Malè sadhâjâna ollè perhatian Rahimma Allah. Mon dhilâ orèng ollè perhatian Rauf Allah, bhâghus sè èabâs, jhubâ'na ta' èabâs. Artèna èsapora, bhâghus sè èabâs. Dhilâ orèng ollè perhatian Rauf Allah, bhâghus sè èabâs. Jhubâ'na ta' èabâs. Nyamana ponèka lebur, Rahim Allah. Padahal sampèyan alebur ka orèng nèka. Ca'na orèng ngoca' jhubâ', sayang pagghun. Ya, mana la Rauf. Ollè perhatian Rauf. Ya, jhâlân maci anu, ya. Can sian, puh, sehat, ya. Can tatangghâna, cè' cenggel, ya, jhâlân, ya. Tapè sè ngabâs ghi, puh, ya, anu, sehat. Bhender malolo mon kalebur, ya. Mon kalebur, ya, bhender malolo. Malah ghânèka katakan. Nyamana kalebur, ya. Malè abâ' ollè perhatian Raufa Allah. Bân Rahimma Allah. Mon ollè perhatian Rahimma Allah, sowarghâ nè, pon. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Sowarghâ nè, pon. Sayang, sayang. Bâdâna kaulâ tan-tarètan, sayang bân rèng towa, sayang. Sayang rèng towa kan mon lapar, mon èsayang mon lapar, mon sakè', wè ladhinè kabbhi nyamana èsayang. Pas èsayang bân Allah. Oh. Èsayang bân sè andi' langngè' bhumè, sè andi' dhunnya akhèrat nèka, sè andi' sadhâjâ nèka èsayang. Sallallahu ala Muhammad. Makana èsambung nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ghi' sebbhut polè kan Ar-Rahman Ar-Rahim. Malè èsayang, Bu. Malè dikasih bân sayang. Ar-Rahman Ar-Rahim. Makna sementara bâ'na Indonesia la kan Ar-Rahman Ar-Rahim, kasih sayang. Bânnè sayang malolo, bâdâ kasih. Bânnè kasih malolo, èsayang. Bânnè èberri' malolo, èsayang. Bânnè sayang malolo, èberri' kebaikan, kebaikan, kebaikan. Kasih sayang. Ghânèka makna sementarana. Sabâgiyân maknana. Sabâgiyân makna dâri Rahman Rahim, malè kasih sayang. Sallallahu ala Muhammad. Napa terus mangkana manossa nèka, manossa jhughân sebagai khalifah Allah è bhumè. Khalifatullah fil ardi, inni ja'iluka linnasi, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi, manossa nèka, na khalifah kabbhi nèka, mulai dâri Nabi Adam sampè' Nabi Ibrahim sampè' kabbhi, manossa khalifatullah fil ardi. Khalifahna Allah è bhumè. Bârâmma khalifahna Allah è bhumè? Allah penyayang, pengasih, kaulâ tan-tarètan kodhu pengasih. Mon bâdâ tatangghâ nèka, rata-rata posang ta' nemmo kakana, jhâ' nyaman kaulâ tan-tarètan. Ta' iman, ta' iman orèng sè tèdung, tabu'na kennyang sedheng tatangghâna tèdung kalabân lapar. Kalabân lapar. Ghânèka pola. Karena bâdâ pengasih, penyayang. Pengasih saling melengkapi, pengasih saling melengkapi. Nah, mereka saling melengkapi, saling mengasihi. Mangkana bâdâ zakat, bâdâ infak, bâdâ sedekah. Sè ta' andi' pèssè, andi' kakowadhân kalabân kakowadhânna. Kalau sè andi' kapèkkèran, pènter kalabân kapènterranna. Pokokna ngasihna, pon. Jhâlân keluar, jhâlân keluar ngasih. Bân sayang, penyayang. Lamun ta' patè bâdâ, ta' patè pengasih, bahel, berikek, boto paletak, ta' penyayang. Nah, ghânèka sesat namanya, pon. Sesat ampon. Iyâ, neng-enneng, korang bân orèng ngaret-ngaret. Papa, kurang ajar. Jârèya anu, jârèya, oh, ta' bhender, oh, anu, anu. Rosak pon, pèkkèranna rosak, atèna rosak. Wah, iyâ. Dhâddhi, korang bân orèng ampon anu. Pèra' bhâdhânna kompol, tapè atèna ampon ta' bhâghus ka orèng. Atèna ta' bhâghus ka manossa. Atèna apolong bân orèng, oh, bhâdhânna apolong bân orèng, atèna pon ta' apolong. Ta' bhâghus ka orèng atèna pon, tadâ' sayang, tadâ'. Allahumma shalli, terus selamat kula tarètan. Khalifatullah fil ardi, termasuk, napa termasuk ghântèna Allah è bhumè? Nyambung sifat-sifat sè dhâri Allah, sifat-sifat Allah. Sè ghâgghâr Kanjeng Nabi, ka nabi-nabi, ka kaulâ tan-tarètan. Soro sayang, sayang. Bener. Sampè' padâ tadâ' omor pon laèn alam pagghun Raufur Rahim. Pagghun soro nyambung sayang pagghun ka beliau. Malè ollè padâ rahimah, ollè rahimah Allah pagghun kabbhi. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Mon tadâ', nah, kadhâng-kadhâng bismillah, nah, teppa' kan. Kèng è budi bertentangan bân bismillah, nah, kadhâng-kadhâng. Bismillahirrahmanirrahim, mandhâr tak, mandhâr ancora, Bu. Nah, ta' cocok bân bismillah, nah. Bismillahirrahmanirrahim, mandhâr padâ ollè hidayah, ta' cocok. Mandhâr padâ salamet, ta' cocok. Mandhâr padâ ollè ridhona Allah, cocok. Mandhâr padâ ollè pangaporana Allah, cocok. Bismillahirrahmanirrahim. Mandhâr dhuli bengkak, ya, ta' cocok. Ya, jaga. Jhâ' torot bisikan-bisikan atè sè ta' bhâghus, jhâ' torot. Mangkana nyo'on lindungan, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Mangkana pakon sibuk bân dzikir, dzikir. Malè ta' acaca sè nè-bânnè dâlem ghânèka. Malè ta' èssè sè nè-bânnè. Malè ta' èssè sè but-salbut è dâlem nè. Èssè. Allah, èssè. Apa èssè? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Suka teman, sholawat. Shallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ngarèng-ngarèng, kapan bâdâ orèng nèka lèsanna ghu'-ghulogghu', kèng è dâlem fokus. Bâdâ sè lowar dâlem, bâdâ lowarra fokus, puh, nyaman maca bismillahirrahmanirrahim. È dâlem jar kalajâr. È dâlem mapèsowan. Ya, terselamat kabbhi kaulâ tan-tarètan. Terselamat. Boh, dâ' remma. Rekamanna atè sè dâ' ka akhèrat nèka bâdâ rekamanna atè nèka. Ah, rekamanna dâdâ nèka sè èbukka' neng è akhèrat, belum ada kèn. Lalakonna abâ' sè pon èbukka' rekamanna, videona dâ' ka akhèrat nèka. Belum ada kèn. Mon ta' èsapora palang abâ' nèka. Mon ta' èsapora palang. Palang. Macem-macem nèka. Mangkana sabâgiyân orèng nèka mon ta', sabâgiyân orèng-orèng sè soleh ta' tèdung nèka. Ta' tèdung. Mon ghi' atèna cèr-kalacèr ta' tèdung, kan. Mon ghi' bâdâ jhubâ' atèna ka orèng, apa ngarasa ta' lebur, ta' lebur, ta' tèdung, kan. Tako' matè teppa'an atè jhubâ' dâ' ka sèra, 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 sèra. Pabèrès ghâllu tèdung. Tako' matè teppa'an tèdung, ya. Otabâ pas burung, teppa'an bâdâ napa burung, ya. Teppa'an katamoyana napa. Ayat-ayat nèka, wah, burung. Ibadah sè jhubâ' rè kan. Wah, tèdung, burung. Pas salbut, pasan. Mimpè gemmek-gemmek, napa, mimpè napa, ta' karuan, gitu. Sal-sal. Mandhâr sapora bân Allah. Jadi kan Nabi Adam, eppa'na kaulâ tan-tarètan nèka. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim sanèka jhughân, nabbhi-nabbhi sanèka kabbhi. Kaulâ tan-tarètan kabbhi. Ghântèna Allah è bhumè, termasuk napa? Sifatta Allah sè kaadâ'. Sè pakonèng kaadâ' napa? Ar-Rahman Ar-Rahim. Bânnè ghârû polè, bâdâ polè Maliki Yaumiddin. Nah, polè Ar-Rahman, Ar-Rahman napa? Adidik, ngajhâr. Bânnè èlantor orèng, èdidik. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, ngajhâri Al-Qur'an, ngajhâr. Jadi ngajhâr nèka termasuk Ar-Rahman. Sallallahu ala Muhammad. Termasuk ngajhâr nèka Rahman. Rahman. Tapè ngajhâr carana sayang. Bânnè ngajhâr, bânnè Al-Qahharu 'allamal Qur'an, tapè Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Dhâddhi mon bân teppa'an stres, jhâ' ngajhâr-ngajhâr. Teppa'an ta' normal, jhâ' mon ngajhâr teppa'an Ar-Rahman, teppa'an sayang. Ar-Rahmanu 'allama, sè ngajhâri Al-Qur'an. Ar-Rahmanu Al-Qur'an. Dhâddhi, mon teppa'an teng-maretteng, ora' na, bânnè ngajhâr, entar ca'-ngoca' kènè. Entar ca'-ngoca', entar fitnah, entar ca'-ngoca', entar du-ngadu, terus salamet kaulâ, tarètan. Terus salamet. Allah. Ya, terus salamet kabbhi. Jadi Ar-Rahman ngajhâr, memberi, nèka saling melengkapi, nèka. Nyambung. Carana praktekka, ampon Kanjeng Nabi sè mempraktekkaghi. Belum mempraktekkaghi mereka dari sifat Allah Ar-Rahman Rahim, Al-Malik, Al-Quddus kabbhi. Kanjeng Nabi ghâmbhârânna. Ghâmbhârân lengkappa Kanjeng Nabi. Bârâmma ghâmbhârânna Kanjeng Nabi? Kasampornaanna. Sampè' abhâreng bân sahabatta Kanjeng Nabi sampè' terros nè, sampè' dâpa' ka bâbâ nè. Buh, pènḍânan nyampèyaghi nè. Ghi' bhuru kènori. Sallallahu ala Muhammad. Ghellâ' anu, rumosan Yasin ghellâ' iki. Sallallahu ala Muhammad. Ente tambâ èsto ka Al-Qur'an, ngghi. Tambâ èsto ka Al-Qur'an. Tambâ èsto ka Al-Qur'an. Nga' nèka ngatammaghi Al-Qur'an, tan-tarètan, ngghi. Jhâ' sampè' ta' maca, sampè' ta' maca Al-Qur'an. Sampèyan pon lancar maca, lambâ' ngajhi, dhilâ mangkèn Ramadan teppa'an parlo, ambu ta' ngatammaghi. Sampèyan ta' maca Al-Qur'an, bhunten ghi'. Apa? Ta' ngennèng, haid. Bhunten. Napa? Ta' tao dâteng napana, mèt. Sè sampè' lambâ' ngajhi, ngajhi, mangkèn tao maca Qur'an pas. Ta' ngennèng, men, ta' ngennèng, bhunten. Ta' ngatammaghi, bhunten. Boh, bâli. Nakal, nakal katowan, ya. Wis tambah towa, tambah dhâddhi kowe. Kan ladi kan tambah towa, tambah jadi maca Al-Qur'an. Tambah lebur. Keladi ini kan ngala' sè positif, jhâ' ngala' sè negatif. Tambah jadi, tambah seniwen. Jhâ' sampè'. Allah ala Muhammad. Sampèyan mon ta' lebur maca Qur'an binè'an, mon ta' digdog ètoghuwi, mèn. Ta' lebur maca dalail, maca sholawat, mon ta' noghuwi digdog, mèn, ya. Tidak buka, mèn, di Qur'an isèna. Keluar Qur'an. Oh, kalau sholawat maca. Allah ala Muhammad. Sè lakè' alako. Alako sè binè' nèng ghudhu, apa nè maca Qur'an kan? Padahal orèng towana lambâ' mon ta' ngajhi, pokol. Ngghi. Ngala'aghi peccot, ngala'aghi. Pokol, kopèna teggu', ngajhi. Nèka termasuk sayang. Ghighir sayang, anu sayang. Bânnè ghighir karena dengki, bânnè ghighir karena bâji', bânnè ghighir karena jhubâ' atè, ghighir karena sayang. Orèng towa nè mon ghighir lambâ' bân duwâna kan. Bâdâ ghighir bân pegghel ta' bân duwâna kan. Kasambet nèka. Teppa'na kasambet. Ngghi, teppa'na kasambet. Kaulâ ngghi, Kèyaè, mon ghighir nèka bân pegghel bân kana'. Ah, ini kempiyan kasambet kèya berarti. Terus salamet, tadi kan. Terus salamet, tadi kan, terus salamet, ta' kabbhi nèka. Wah. Èka, maca Qur'an ghi. Pokokna bânnya' maca Qur'an. Mon ta' ngatammaghi, napa pon bâca. Sè apal bâca, sè apal bâca. Karena kalakowan bâca, bâca Qulhu, Fatihah bâca. Ampon ngghi, moga-moga manfaat. Moga napa sè èatorraghi nèka manfaat. Moga sè èatorraghi nèka barakah nèka khol. Ustaz khol makin Ustaz Anwar nèka. Nèka langghâr nèka lambâ' tempat morok nèka. Langghâr nèka tempat morok di lambâ' sobbhu lambâ'. Di lambâ' sobbhu morok nèka. Morok nèka. Sè morok-morok hikam lambâ'. Dina Jumat nèka. Dina Jumat nèka morok hikam. Nèka jâ morok hikam. Bâdâ sè kompol termasuk lambâ' bâdâ Ustaz Salim lambâ'-lambâ'. Sè ta' abâs. Ngghi. Kompol kèya kanjeng lambâ'. Bâdâ sè ra polè. Oh, sè kompol bâdâ. Hah? Ngghi. Bâdâ Kè Misbah, ampon pakompol kèya, pakompol kèya, kan, ya, kompol hikam. Kagunganna Syekh Athaillah Al-Iskandari. Sallallahu ala Muhammad. Ibnu Athaillah. Morok hikam lambâ'. Dina sobbhu Jumat, kanja. Lambâ'. Adâ' nèka, adâ' sè capo' karo makin nèka. Sè capo' lambâ' nèka. Itu kebbu lagghu nèka. Sè ngodâ-ngodâ tadâ', rata-rata sè seppo. Sè dâteng nèka sè seppo-seppo. Sè ngodâ malekko'. Sè malekko', sè ngajhi, ghi ngajhi. Mon seppo kan buru tèdung. Malem ta' tèdung, dhuli para' seppo buru tèdung, ya kan. Bun sarombal anu, tadâ' sajjhâna nèka. Sènga' jhâ' sampè' tadâ' sajjhâna nèka. Mon tèdung tadâ' sajjhâna, sobbhu jhâ' sampè' tadâ' sajjhâna. Tadâ' sajjhâna sè asobbhu jhâ' sampè'. Tadâ' sajjhâna sè maca Al-Qur'an jhâ' sampè'. Tadâ' sajjhâna sè apowasa'a jhâ' sampè'. Jhâ' sampè'. Sallallahu ala Muhammad. Oh, mandhârraghi dhiyâ dâri Kanjeng Nabi ka kaulâ tan-tarètan. Mandhâr rajhekkèna ongghuwân. È bulân Ramadan nèka mandhâr rajhekkèna bisa kaulâ tan-tarètan dhâddhi orèng sè apowasa è bulân Ramadan. Dhâddhi orèng sè apowasa bân powasana ètarèma bân Allah. Dhâddhi orèng sè bisa atarawih bulân Ramadan nèka. Para tarawih bân tarawihna kabbhi tarèma bân Allah. Dhâddhi orèng sè bânnya' maca Al-Qur'an bân ètarèma bân Allah. Dhâddhi orèng sè bânnya' sedekah bân ètarèma. Dhâddhi orèng sè bânnya' sedekah, ghi. Dhâddhi orèng sè sedekah. Mon dhâddhi bânnya' sedekah kan bânnya' rajhekkèna kan, ghi. Mon ta' andi' rajhekkè kan napa sè sedekah, ghi, kan? Mandhâr bânnya' sedekah. Dhâddhi bânnya' sedekah tantona mora rajhekkè, mandhâr nyamana ngakan, boleh. Nah, terus nyamana ngakan. Mon ta' nyaman ngakan berarti ta' sehat. Mon sehat nyaman, mon nyaman ngakan berarti sehat. Mon ta' nyaman ngakan berarti ta' sehat, mandhâr nyamana ngakan. Alhamdulillah, terus nyamana ngakan, karena puasa nyaman ngakan. Bânnè ngakan malolo, ya, maksudnya. Nyaman ngakan, artinya sehat, kan. Nyaman ngakan. Batin nyaman ngakan, zahir nyaman ngakan. Mon nyaman kan, kobâsa, alhamdulillah. Anu, rajâ, alhamdulillah. Kadhâng lanjhâng, alhamdulillah. È dâlem lanjhâng, è dâlem. È lowar, alhamdulillah. È dâlem jhâ' lanjhâng, alhamdulillah. Lanjhâng ka Pangèran. Kobâsa rè kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka sè aberri'. Sapa sè aberri'? Allah. Ampon ngghi, cokop nèka. Ampon nèka ta' arontot sè sampèyaghi la. Ta' onèng sè kamma sè. Ta' atot-rontot la. Itu mandhâr bâdâ manfaatta. Mandhâr bâdâ manfaatta, ya, mandhâr bâdâ manfaatta. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurub wa tuqda bil wa tun'alu bihir raqaib wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafas bi adadi kulli ma'lum. Barikallahumma lana fi syahri Ramadan. Barikallahumma lana fi syahri Ramadan. Barikallahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina innaka ra'ufur rahim. Allahumma arham ummata Muhammad, ummata Muhammad, an ummat, waghfir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, Allahumma ij'alna bil imani kamilin, wa lil faraidi, wa lis sholati hafidhin, wa liz zakati fa'ilin, wa li afwika wa bil huda mutamassikin, wa fid dunya zahidin, wa ilal jannati dakhilin. Wa alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Alhamdulillah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.